Dwi am fynd yn bellach tro 'ma, ond yn ofalus. Gobeithio bydd y ffram yn aros yn ei lle. Darn o gwpan.
Ella bod hwnna'n dal cebl neu rhywbeth tebyg. A dyna lle o'n i yn y fideo dwytha yn sôn am fod i lawr y twll efo rhaff. Llwch.
Dydy'r un yna ddim yn mynd yn bell iawn. Darn o geibl dwi'n meddwl. Ella bod yna oleuadau electrig yma. Mwy o'r ceibl. Mae'r twnnel yna i weld yn dod i ben yn fancw. Mae beryg i fi mynd ar goll. Patrwm ar y llechan yn fan'na.
ddilyn y saeth. Catricean 12 bore. Gwaelod potel.